Horas madihita saluhutna aka amanami inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Pajupeng musihita marhite channel YouTube on dinanaing sagihonon nami catatan jamita evangelium tutonga-tongata ima marhite catatan jamita evangelium di minggu Advent na patuluhon hari Minggu tanggal 10 sada Desember 2022. Turpuk evangelium disi tersurat di buku Panurirang Jesaya biddu 12 mamuka sian ayat sada sahat ro di ayat onom. Jala topik minggu hombartu almanak ni huriata di minggu Advent na patuluhon ima marolopolop manomu Tuhani manang bersukacita menantikan Tuhan. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus dinaung tajaha turpuki piga-piga hali sian Jesaya 12 ayat sada sahatu ayat onom naung tau hal jala tarang rangi marhiti-hiti hami pribadi dapot nami ma piga-piga catatan nabui husagiho kami tutonga-tongata. Na parjolo macai unik do turpu jami taon ala parjolo konteks historisna di partikian andorang so habuangan do bangso Israel hati-hai di pasahat debata panurirangonon. Tiki parukilo do sasitong naon di tonga-tonga ni bangso Israel marukil nasida ala takas di boto nasida tarimas do debata jala naing uhuman ni debata nasida marhiti habuangan Babel. Alai justru di situasi si songoni di pasahat debatama panurirangonon marhite-hite panurirang Jesaya manggobarhon sada haluaon na naing patupaon ni debata tutonga-tonga ni bangso Israel. Jala dido disi marolopolop situtudo bangso nai hatiha di palua debata nasida sian habuangani. Jala keunikan na sahat musema turpukon tu hitan waing dia kana porsea naung majalo rimas ni debata alania kadosata jala sekaligus naung tajalo haluaon marhiti-hiti Yesus Kristus naung makokopita sian nasa uhum alani dosai. Laos na mangihut konteks na mangihut tongon mar-advent hitan waing manumuno mutuhani Tuhan nanaing ro di ari parpudi mambuan hita tu haluaon saliling-liling na di harajaon nai. Disodo keunikan na nahudok haminakin di bagian parjolo. Setidakna adong opat konteks sekaligus bisa turpukon. Na parjolo konteks Israel adorang sohabuangan. Na paduahon konteks Israel dung di palua debata dung mula nasida sian habuangan. Konteks na patuluhon ngolut tasinwaingon songon halak na porsea naung pinalua ni debata di bagasan Yesus Kristus jala konteks na paupaton na marat penduhita manomu-nomu haroro ni Tuhani di ari parpudi di bagasan olop-olop di dalam sukacita yang daripadanya. Di bahini taida maturpukon amang nang inang di catatan na paduahon husurat to kami di son hobar tu situasi Advent songonido nang namasa di Israel adorang so habuangan di turpukon. Napai maimahon do nasida di haluaon nasian debata nak petongon di bagasan tiki parukilan nasida. Alai nungabui nasida manatap di bagasan ulup-ulup ni toddi maddo dang saliling-liling na tarimas debata jala marpamuati do debata di saluhut akka murukna rimasna tutonga-tonga ni bangso nai. Jala didok apulan ni debata do nasida di hati-hai di tiki di palua debata bangso nai. Sadalas ni roha dalam konteks mar-adventui masa di tonga-tonga ni bangso Israel laus gawe jamita ma nang dihita namaratven hita di partikiat tasinuengon. Nak petongon mangadupi raga makaparukilon, alitakas hita marpanatap daw tujulu. Adong dotik ki haluaon, nanaing patupaon ni debata, dingulut tadi tanoon,
nang di ngulu sugut tarlumobi. Marulupulup marlas ni roha mahita manumunomo haroroni arentuhani. Catatan na mangihut na patuluhon di ayat paduahon dung di palua debata bangsa Israel. Gawe di parhatopot na sidama ia debata ima hatuaonna, ia debata ima haposanna, ia debata Jahoba ima hagogoonna. Marbalik situ tudoon sian pangalahon ni Israel andorang sohabuangan. Say dietong nasida dope dimulanai ia portibion ima nagabi hatuaon di nasida. Dang dihaposi nasida debata. Gabi hagogoon ni akabang humaliang do na dipangasaon nasida. Hagogoon nasida sa diri do na dipangasaon nasida. Alaidung di palua debata nasida sian habuangan Babel. Di parhatopot nasida do. Debatado hatuaon na. Debatado haposan na. Tuhan Jahoba do hagogoon na. Lausongoni manang hita akajolma naung pinalua ni debata di bagasan Kristus Jesus. Tama mahita di namar adven waing uhut ma parhatopot. Debatado na ikon gabi hatuaota. Debatado na ikon gabi haposatta. Jala debatado na gabi hagogota. Di mana mandalani ngulu sigano pari. Dohot na manumunomu Tuhani sahat tu ari harorona. Catatan na paupaton marhiti-hiti ayat na patuluhon na marlas ni roha nasida di haluaon na pinatupa ni debata gabi manjono nasida tumual ni hatuaon jala ditahui nasida aik hanguluan siani. Sada sikap proaktif doon siya tonga-tonga ni bangso ni debata dinaong majalo haluaon na siyan debata gabi manjono nasida tumual ni hanguluani jala manahui aik hanguluan nasida siyani. Losongoni manang hita di namar adven waing, dinaung di palua debata hita waing, dangbui gabi pasif nguluni akana porsiai di namar adven manumunomu haroroni Tuhani. Ikon toktong do hita manjono tumual ni hanguluan ima Tuhan debata Jahoba, jala proaktif hita manahui aik hanguluan siani, lausido bohalta manguluti aka arini ngulutta tujulanon. Toktong margogo di bagasan hanguluan nasian Tuhani. Laho manumunomu harorona sahat tumaranata ari naparpudi. Catatan naparpudi siak kami sian ayat 4 sahat rodi ayat onom. Dinaung di palua debata bangso Israel sian habongan Babel. Gabe di arahon nasida manasa jadi-jadian ni debata. Nang akana humaliang nasida pi. Laho mamuji pasangap goar ni debata. Rat dohot nasida laho pasangap goar ni debata. Lausido nang jamita adven di hita saluhutna. Songon akanaung pinalua ni debata hita di bagasan Kristus Jesus. Tamama dada holan hita maparsaulihon makalason mangulupon asini rohani debata di bagasan ngulutta. Ikot do nang hita mangarahon nasa jadi-jadian na nadong di humaliakta. Suak songoni akajolma na adong di humaliakta. Tarlumobi akana porsia. Laho manada asini rohani debata di bagasan Kristus Jesus. Jalalaho mamuji pasangap guarna di saluhut pambahenan nai. Dada holan hita na buy maparsaulihoni maparsaulihon dinggan basa ni debata. Alai gabi dohot ma nang humaliakta. Marhiti-hiti na tapatadahon asini rohani debata haluaon di bagasan Jesus Kristus. Suak songoni ragam niya kapasu-pasuna nabui tasagihon tu aka humaliak tabi. Imaka manginang 3 poin catatan nabui husagiho kami taringot tu jamita evangelium sian Yesaya 12 ayat 1 ayat onom ima jamita di minggu advent napatuluhon tanggal 10 Desember 2022. Moliate madihita saluhutna sai di pasu-pasu debata mahita laho mangalapati turpuk jamitaon nang laho patol hasoni di aka jamita di huriat tabi.
Selamat Advent, Tuhan memberkati.